L'amour qui n'est pas un mot de Louis Aragon. Mon Dieu, jusqu'au dernier moment, avec ce cœur débile et blême, quand on est l'ombre de soi-même, comment se pourrait-il, comment se pourrait-il qu'on aime, ou comment nommer ce tourment? Suffit-il donc que tu paraisses de l'air que te fait, rattachant tes cheveux, ce geste touchant, que je renaisse et reconnaisse un monde habité par le chant? Elsa, mon amour, ma jeunesse. Eau forte et douce comme un vin, pareil au soleil des fenêtres, tu me rends la caresse d'être, tu me rends la soif et la faim de vivre encore et de connaître notre histoire jusqu'à la fin. C'est miracle que d'être ensemble, que la lumière sur ta joue, qu'autour de toi le vent se joue. Toujours si je te vois, je tremble. Comme à son premier rendez-vous, un jeune homme qui me ressemble. M'habituer, m'habituer, si je ne le puis, qu'on m'en blâme, peut-on s'habituer aux flammes? Elles vous ont avant tué. Ah, crevez-moi les yeux de l'âme s'il s'habituait aux nuées. Pour la première fois, ta bouche, pour la première fois, ta voix, d'une aile à la cime des bois, l'arbre frémit jusqu'à la souche. C'est toujours la première fois quand ta robe, en passant, me touche. Prends ce fruit lourd et palpitant. Jette-en la moitié véreuse. Tu peux mordre la part heureuse. 30 ans perdus, et puis 30 ans au moins que ta morsure creuse. C'est ma vie, et je te l'attends. Ma vie en vérité commence le jour que je t'ai rencontré, toi dont les bras ont su barrer sa route atroce à ma démence et qui m'a montré la contrée que la bonté seule ensemence. Tu vins au cœur du désarroi pour chasser les mauvaises fièvres et j'ai flambé comme un genièvre à la Noël entre tes doigts. Je suis née vraiment de ta lèvre, ma vie est à partir de toi.